paraminda-mahābhūmibala-atulayyatejamahārājassa pattidānagāthā. Yathāpi paramindo so bhūmibalo mahissaro saviriyo samussāho dīghadassī vicakkhaṇo adhirājā mahāraññā lokabhāge mahītale dhayyānaṃ devabhūto kho dharamāno pasaṃsito sakkato janatāyeva sammānito bhipūjito dhayyavāsī namatthāya hitāya ca sukhāya ca. Sattativassakāle vā rajjaṃ dhammena kārayi. Evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti bhūpatiṃ. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano sampādeyyeva bhiyyo so appamādena jīvitaṃ. Appamatto ubho atthe adhigaṇhāti cetaso diṭṭhe dhamme ca yo attho yo cattho samparāyiko svākkhātassa pāṭhassa atthaṃ aññāya sādhukaṃ paṭipajjetha medhāvī amoghaṃ jīvitaṃ yathā. Yandāni me kataṃ puññaṃ tena nenuddisena ca yā kāci kusalā mayā sā sukhena sijjhataṃ sadā. Paraminda-mahārājā bhāgī hotu vāpattiyā. Khemappadañca pāpo tu tassa sijjhataṃ subhāti.